Salut Châteauguay, je vais être en spectacle dans ta ville, j'espère que tu vas venir me voir parce que vous êtes top. À Châteauguay, vous êtes le meilleur public, j'allais dire au Québec, mais vous êtes même pas juste le meilleur public au Québec, vous êtes le meilleur public au monde. Puis je le crois, là, je suis sincère. Châteauguay, meilleur public au monde. C'est pas ça pour faire mon têteux, là. C'est sincère, je vous aime, venez me voir en show. Bon, Châteauguay est fait, ok, c'est quoi la prochaine? Valleyfield. Valleyfield, venez me voir en show parce que vous êtes hot. Valleyfield, meilleur public au monde, vous êtes allumés. Vous êtes pas comme les astignochons à Châteauguay, là.